Nyob zoo nawb, hnub no tuaj txog ntawm, xyov qhov no yog qhov twg li, hais tias Suav teb, Suav teb no na. Cov Hmoob no nyuam qhuav los nyob tshiab, nyob nrog hav zoov hav tsuag xwb lawm. Tim no yog hav xyoob qeeg. Cov tim no yog hav xyoob qeeg, cov tim no. Lawv tej tsev no tej lub no twb ua tsis tau laib. Nyob tau kho siab dhau lawm. Cov tsev no nyob puas muaj 28 na, ntshe tsis muaj kab. Seb lawv nyob tau kho siab dhau. Cas muaj lub tsheb ntawd thiab. Nyob zos Twm Zeej ces zoo li no na lawv na. Qhov no puag tom nroog ntshe muaj 20 30 lav kev. Peb los sib ntsib li no xwb es kuv mam li rov qab thaij dua lwm daim rau peb saib dua. Kuv tuaj ncig txog lawv lub zos no kuv thaij rau peb saib li no xwb os. Mus saib tom no seb puas muaj, saib tom no seb puas muaj zos lawm. Saib seb puas muaj tsev na hais yuam kev os. Cov tsev no xyov lawv los ua ntshe lawv ib xyoos kawg kawg. Nyob tej lub tsev me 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 zoo li no xwb tiag lawm. Lawv lam yug npua kiag thiab mas khwv heev tiag. Tej tug los qaib loj li loj. Cov peb tsob zaub no, sab tim no tsis muaj. Peb los tsuav zos, los tsuav los saib nej, niam tais nej lub tsev no, nej lub zos ntawm no muaj pes tsawg yim os? 38 no puas yog? Nej los nyob no tau tsawg xyoo lawm? Ib hlis no. Ua, tom kuv tias nej cov tsev no ntshe ua tsis tau lawm ib xyoos no los nyuam qhuav los ua tau ib hlis. Puas yog nej los qhov twg los? Qhov no tsis tau yog Tseem Khab thiab los? Ua yog, peb nyob plaub yog rau tuaj. Ua yog es mus qhov no lawm Tseem Khab puas tsuas deb no? Tus tus tus. Os, puas yog? Es cov tim no ces lawv tseem npaj ua tsev dua. Ntuj, cas nej los nyob tej lub tsev tej lub zos kho siab tag npaum no es fais los tsis muaj, xam nyas los tsis muaj li yuav cas nyob na. Nyob tau kho siab dhau. Es wb xeem Xyooj os. Nyob nram 46. Yog kawg. Qhov no na, lawv sawv daws nyuam qhuav los ua tsev tshiab tshiab zoo li no xwb. Nkoos nkoos puag tom kwj ha puag tom no. Yog kawg. Ces peb los sib ntsib li no, sib ntsib li no. Lwm tag kis los yog tag kis tej kuv mus lwm lub zos rau kuv mam li rov qab thaij dua peb saib dua na, cov phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo nej sawv daws.